Kơkuh kơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai či mơguah sing pring. Laih hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah kâo hmâo hmư̆ laih tơlơi rơngot hning, wơ̆t hăng kăng tring Čư̆ Pưh, tring Phú Yên, wơ̆t hăng tring pơkŏn pơkŏn. Hmâo tơlơi truh laih anŭn lu mông, lu mơnit, ƀiădah anŭn ƀing Yuan klin ñu dŏ ngă sat kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ƀing ih suaih pral mơ̆n hă? Pap ñai mơ̆n, ƀiădah anŭn mơ̆ng hrơi tơm dih, ƀiădah anŭn dŭm blan laih kâo hmâo por video, yua dah ƀu hmâo mông wăn. Samơ̆ ƀiădah anŭn pơ anăp dih kâo kiăng por kơ mơ̆n, amăng channel kơ kâo ră anai. Samơ̆ kâo aka hmâo wăn mơ̆n mông anai. Kâo ngă short video anai, ƀiădah pơ anăp dih kâo či hmâo hăng tơlơi pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp dơ̆ng, kah tơlơi Jrai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, kâo bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih mơ̆ng pơklŏn laih truh ră anai. Pơ anăp dih kâo kiăng ră ruai thim dơ̆ng hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ hơ̆k mơak laih brơi ƀing ih subscribe, laih anŭn hiư̆m pă ta thâo đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t hăng dŏ čar tơpơngư, wơ̆t hăng dŏ čar Mi, čar Prăng, wơ̆t čar Amerika, laih anŭn čar Thái, čar Kur. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng mơguah anai kâo ngă short video, kiăng ƀing ta thâo hluh, wơ̆t hăng kiăng kâo pơ anăp dih kâo či por brơi kơ ƀing ta lu hloh dơ̆ng hăng kênh channel kâo, kâo ră anai. Laih tui anŭn mơ̆n, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng.